Inküküzü phomomoe aküxü khile küzai xüpüzü, thoghi ye pa küta keu kükümgha niu shinepikeu ye alatsae. Lothemqo, nono ishi kha keu hu ye no ye tiye ou thoghiu kutani ke, nono ishi kisha keu hu ye no ye tiye ou thoghiu kishane, nono ishi kuchove agha ye no ye tiye ou thoghiu kuchove ani, nono ishi icheime pükapütsa agha ye no ye tiye ou thoghiu kutophe ani ke, tiye ashilaghi, aghungu laghi. Ishi kümsüjulo, nono kucho sighi keu vecho, no ye keu vezü sighi va, eno nono kucho akeu hu, no ye ighinikeu lo keu vezü vene kutani kea. Thoghiu ghenguno ishi no kutokughoi luma sekepu ani ke. Alhou tsa amko kini lo ishi juni shiani, atughushi Joshua akhe 3 ajo 5 lo. Tisheno Joshua no timiqo vilo pi, nongu shikimthe luvelo, kughengu Ampeu no thoghiu nongu gholo akümza pükümla mla nani. Israelmiqo ye Jordan khata süsü, tushoxipe pa keu yeghi lo ilo ne kuta ke. Alhou ye panongu gholo akümza pükümla pephesü ne kutae. Eno panongu ye Alhou akümza pükümla tipau puju shirü ne kuta ke. Ikemu tipau shimphizü lo panongu ye panongu likhi panongu shikimthe luma sekepu ake. Ina pagha na kükümgha tipau sasü kushomlae. Itaghi Alhou tsa amko akiniu lo ishi juni shiani, akiniu Timothy akhe 2 ajo 20 lono 21. Aki kuloghi lakhi lo ameshoi ngo ghüka inemgha likhi achemoe. Ikemu asü ngo ayeghi no shikeu ghi acheni. Hami ye agigihu pu vehupu lo peitha cheni, ikemu hami ye pala vehu lo peitha cheni. Tighenguno khukumu aloksa lono pa shikimthe luve aye, pa ye akhoto vehu lo peitha chekeu thime toi kishe kimthe pe aki mpeu vehupu lo peitha kivishi akümla kivi ghenguno kutope xinane ishi pi Alhou tsa lono ithulu ani. Paul hili Timothy vilo pi akeu ye, ninguno aloksa lono ni shikimthe luve aye, Alhou ye akimchi vehupu ghenguno ni peitha nani ke ipi ishi pikeu ithulu ani. Ina pagha nina xünshikeu ghola lono xüpüzü, thoghiu Alhou ye ni küxü lo pau akümza pükümla pepheni ipikeu ye alatsae. Ina pagha ninguno xünshikeu ghola xüpüzü, thoghiu Alhou ye akimchi vehupu ghenguno ni peitha ni ipikeu ye alatsa ke. Lothemi kutomo no kümsü pinive chekeu ye, alothe küxü hipau lono nina xünshikeu ghola lono xüpüzü, Alhou kudo ye, aküpülü kudo ye, kichimi shive thiu no, apaza shive thiu no, amlo tsüni ke ipi kümsü pini cheni. Eno kümsü pini keu hipau vecho no, küpülümi kutomo küxü lo Alhou kimiji vezü sighi va, eno Alhou kimiji vezü vene kutani. Tsala Joseph no niye lothemi shapi keke ipüzü, alothe hipau lo ashina mine chekeu ghola lono xüve aghi ke aye, Alhou kimiji ighinikeu lo pa küxü lo akeu tipau pa ye vezü veni cheke. Tsala Daniel no niye lothemi shapi keke aksam apami kütami ghi shamo namu ipi kümsü püzü no, Alhou zakütsü tipau akhoto shimove, Alhou yeza tipau akhoto shimove püzü, pano chunshikeu shonshikeu ghola lono xüve aghi ke aye, Alhou kimiji pa küxü lo akeu tipau vezü veni cheke. Ikemu ishi kutolo ninguno timi hipaqo ghili kugha chekeu ye, alothe küxü hipau lono panongu no mükhami xixü, alothe küxü hipau lono panongu no aloksa lono puto süxü kehu. Chesü keghulo kilo, Alhou kimiji kije panongu küxü lo akeu tipau shipuku ke, eno panongu vecho no Alhou raje shitse. Itaghi ninguno Samson küxü lo ithulu akeu ye, Samson küxü lo ghi Alhou ye pau akimiji kije ake. Eno pa kimiji tipau shipukuni ke ghenguno Alhou ye pa kütakeu akümto pesü Samson tsüke. Ikemu kushive kea? Pa ye Alhou yeza tipau ye akhoto shimove. Pano xünshikeu ashina mine keu tipau küxü xükeu vecho no pa küxü lo Alhou kimiji akeu tipau vezü veke. Thoghiu ye niu ko kumo lo mtha ke kushe thoghiu khe ani kea? Eno tsala thoghiu no niu shikepu shiaghi pinamu, Eno avelo kudo nomu ninguno Alhou lo khaideghi keghulo kilo, Alhou ye kimiye kini lhou ke, kupu kini lhou ke, ninguno pa lo ighi keghulo kilo, pa ye ningu kipini khetsü nani, ningu salu nani. Ikemu ovekeu ye va ke, Alhou no o pe ithalu kepu shiake lono, Alhou no i pe ithalu kepu shiake lono, ni küxü hipau pesü Alhou tsümo keke, Alhou kimiji ni küxü lo akeu tipau vezüva nati. Ninguno ayezü pesü timi tsükeghulo kilo ghi, ningu ye xüthülei anile shiake lono tsücheni kethono, atsala kütüpüdi khive püzü ichikhoive thono, kimghoive kethono tsüchemoe, kushe kea, kughengu tiye müza ke. Ke ninguno timi tsükelo thotsü akivi shiake lono, xüthülei ake lono akivi pesü tsüaghi aye, ningu ye kishi püzü ni küxü hipau avelo kudo no, kimghoive thono, akumtokhave thono, Alhou tsüni ipi kümsü ani kea, tiye kümsü pini ani ke. No ye thoghiu Alhou pelo akimchi vehupu ghenguno o pe itha peni shiani kesha. No ye chesü keghulo kilo Alhou kimiji o küxü lo akeu shipuku peni shiani kesha. No ye chesü keghulo kilo Alhou pelo o küxü lo akümza pu kümla mlatsü peni shiani kesha. Thoghiu ghenguno ishi no no ye shikimthe luve masa nani. Thoghiu ghenguno no ye ishi no akimthe küxü khümasa nani. Thoghiu ghenguno no ye ishi no olkhi no shikimthe luve masa nani. Eno no ishi no akimthe küxü kha ye chesü keghulo kilo Alhou ye o vecheo no pau akümza pu kümla pe phene kutani ke. Thoghiu ghenguno ishi no no shikimthe luvelo. Shiküpüsa tiqheli hipau lo ningu ye kishi püzü akimthe küxü xüluni kea. Ninguno ni küka ni kümto lono akimthe küxü xüni pikeu ye tiye ala tsae. Ni kükümsü khitoi khitoi akivi shiaghi pinamu, ninguno khitoi ningu ye akivi shini piaghi pinamu, timi küka kümto lo ye ningu ye akivi xümlae, ningu ye akimthe küxü xümla ke. Shama ye ningu ye kishi püzü akimthe küxü xülü nani kea. Leshe kiyeu no leshe 119 ajo 9 lo ishi injukeu ithulu ani. Lothemi lakhi ye kishe no pa laghi mkhamkhi lu nani kea. Eno itaghi pano khochile keu ye otsa kiqi lono pa laghi jukuto keu vecheo no ke. Ipi ninguno Alhou tsa lono ishi ithulu ani. Kishe no ningu ye akimthe küxü xülü nani kea, thime kütü ishi juni shiani, atughu no Alhou tsa pesü nimeghi shilukeu vecheo no. Leshele 119 ajo 11 lo ishi ithulu ani. Imlolo otsa pekütsü luvai, tishi keu lono niye ohe kipde xine shimoni ye ke, ipi Alhou tsa lono ithulu ani. Thime akiniu no aghungu küka lono cheu keu vecheo no, Galatian mi 5 ajo 16 lo ishi ithulu ani. Ikemu ino piani, aghungu lono chechelo, tishi aye nongu ye ashilo kimne ghakiqipu shimo nani ishi pi ithulu ani. Aküthü no akighini vecheo, Mathi 26 ajo 41, ghukuju lo ilove mokepu shi tsükhü ishe no inikhu lo, aghungu ye pulo ani kemu ashi no qei nani. Atughu Thessalon mi 5 ajo 17, tamo no inikhu lo. Akighini eno Alhou tsa pesü nimeghi shiluve püzü no, Alhou ghungu küka vecheo no cheo na ye, ningu ye akimthe küxü xülü nani. Eno ishi no ninguno ningu shikimthe luve aye, aluthe küxü hipau lono akimthe küxü kha ye, ighini kilo Alhou ye ni küxü lo pau akümza pu kümla pephesüne kutani, ni vecheo no pau akümza pu kümla pephene kutani, pa ye akimchi vehupu ghenguno ningu pe ithane kutani. Thoghiu ghenguno ishi no nongu shikimthe luvelo, Alhou she.